Saya langsung ini, langsung ini. Ayo, bes baca ayat kursi. Ayo. Ya. Cek kat. Sebagai konten kreator. Kan tak pang tukangna, ieu budak itu pang tukangna. Wah. Iya, cap. Ini sama kamu. Panik kau deh. Nama itu lah. Di dapat. Si nabrak dia kadal. Mau apa dia mah sekarang? Cuki. Sumpah nyeri. Kok? Tapi itu di tuh. Kenal. Ih, hancur dah. Au, suminya. Mana itu poik dah? Betulnya naon? Tah. Go. Ke kanannya apa lurus euy? Lurus ah. Nah, ayeuna geus paling ieu ka mana? Kita menyusuri Gunung Puntang ya guys ya. Malam. Kan tetega kan coba belokan. Sudah polisi aja. Kulit kamu gelap jam. Oke, cabut. Taman lah berak ketik. Mas. Bro. Wah, kerap banget jika adik kakak. Saya mah ada itu. Tuh, tinggal lihat tuh lu pedoman gunain aneh-aneh. Siap. Weh, Adik. jangan naco. Siap. Itu mah emang ayah. Kamu kan tadi tak? Itu apa? Oh, Mas, Dap. Kamu sama aku Dap berdua Dap. Kamu di tengah. Jangan ngege ya. Muah. Jangan ya Asli, deh. ya, Mak? Tadi ya. Mil. Ini. Ada sorry. Tapi turun lagi. Hei. Woi. Ya jam ini jam. Ini jam. Ulah. Hey, Iya mah kacai. Ka kiri weh. Iya mungkin. Ulah temuan sih. Akhirnya. Bisa jam digegel. Ya dikit sebentar. Buka. Anh temu mau cowok. Dap. Ini kemana mana? Oke, ini di mana? Belok. Alah, Ini kemana? ini di tengah-tengah sarang pansanya. Sahal sih ya tuh. Bubuk.
Jangan serius-serius pinjam. Lanjut ke mana yuk sih? Lanjut kali ini. Mau balik sih, telinga kuat tuh. Oh. Kadang-kadang. Oh sini. Ada ki. Lewat dia. Ayo. Up. Coba basuh. Basuh cuy. Can aku basuh. Ayo, kelingan kuat. Kau nyetel ke tukang kuat. Pesan hidung kumpul. Yuk. Ya, detor ya. Video. Di sini punya pendengaran super tajam. Ada Roy Kiyoshi, ada Anak lutik. berpengalaman.